ta keerab, ta keerab. Ta seisab pala aega. Ma olen aia ääres, ta on raske märgata. Kas ta näeb, et me oleme lähemal? Oodame, et ta kanneril on kuulid otsas. Me oleme mingi järjest, nagu kolm sitte võtta. Kahtame. Äkki ta vahetab poolt, saate, et see on teha. Ära liigutama. Jooksame mai ära, kus kõik. See kann, nüüd hakkab kannel ära. Ta-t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 a. Need tresserid lendub igasugune. Kannelit ma ei näe praegu. Ma käin need kannerid, äkki ta pole enam. Suri ära või ma ei tea. Oh, zombi tagrav, tagrav zombi peal. Nägi meid, Ta laseb mind! Laske! Ta lasi mind, sest ma tõusin kükakile. Tegelt, ta tuleb uuel rannile. Juhte! Lähme siis. Ma portisin! Elgi kui ma võin sisse tagasi tulla. Võtame ta maha. Laseb mind. Meil on surma saab. Kesingi väelt. Fuck, ma olen proudil like. Fuck, ma bleedin. Ah, see oli zombist. See oli zombist. Ma olen mai ära, bändis. Ma ei tea, kas mõju on mai. Sina väh? Jah, mina tulen sisse. Lähen ülesse bändit. Crashes! Tüüb crashes! Crashes väh? Jaa! Tule sisse! Tule sisse! Ruttu! Crashes! Ära ütle, sest teab, et ma olen mõttes sõnne mulle. Teavad siis. Mul on pärreks. Ma tean, mõtlesin, et seal on kaks pärreksit. Sinna ma tahasingi minna esimesena. Miks ma admin bänni sain? What the hell? Screenshot. Wow, kõik põleb. Küsi, miks ma admin bänni sain? What the fuck? Ma sain ka admin bänni.